haina hailam suko khapang ta khuti bukhuk songno bukhak tibinai kyongnai lukurokno Takarjala blok by Khobjakpur Borutanpur Buskan Chongmarini Bagai Tipra Motha Bagren Lake Laikya Pandawa Manjaka MDC Ganesh Dev Burma Te Bidan Dev Burma Moni Dev Burma Khakano Naitongi Bukha TV Prasaro goroi poroi ngai tong furu Thumsa klaina bagi khorang rekha Bubagra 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 Diprasarok oroi poroi ngai tong furu Diprasarok oroi poroi ngai tong furu Chungno sochana bagai khorang rekha Bubagra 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 Didinita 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 Lekin hambai sini media person no so bakso jaga phai gadal phai ni bade ini sing kaisa one shot lainai sini purboratam pura edisi village dinginai so kaisa Gerda table land ni bagai diman khaide sing kaisa bike rally khaijaka o bike rally sing tini salka roton puro sing gurinyai bubagrani thamsani marino sing pirani bagai tini o bike rally sing songjalakya te o bike rally paimani yagulo sing sini faram bazar o sing kaisa bazar soba khainai bubagrani je thamsani marino sing phunugirani bagai sini tiprasa do farangno abni bagai sing tini gobangma tipra mothani warriors rok ngai sing gobangma bike rally wong khlaijak Bubagrani je thamsani marini abono phungnani bagai te o jaga phai sokbainai sini pegojolo joymojoynagar ni MDC honorable sir Ganesh bo phai sokbainai achuna hambai busu jara tike khaijane baire lekha sini baire likhaijane sing sini salka rotonpur ngine sini BC ni ngine sing khainai obosung pura sini BC no sing gurinai thumai rangno tini sunga basa jorar mani bagai sing tidak pernah bubaran je nahar mong busani 2023 ni election bubaran je gada tipaleno nahar ni sing tini awai mong sini salka rotonpur bukhaktui sini kaisa bari kothor sing tini songjaka o bare leo joto sini tiprasarok sini wares rok ni sing tini support khacha sini TWF YTF tipramotha joto milui sing tini kaisa sini salka rotonpur bukhaktui sini kini bare le kaisa songjaka obon bagini sing sini je salka rotampur bekakti joto lukurok thamsa tamani bagaino bubagarana logireng mani bagaino tini hamjak monongaino sini nahar mong kaisa o dangor kaisa sing joto lukurok tini oro sini tini bareli songjaka o bareli sing yang sini joto salka rotampur guri uinai sini oro tini bazar sini faram hati o fara hati o sini kaisa bazar soba kotor songjaka osuno hambai